Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ куллен халӑхпа хутшӑнать. Юлашки вӑхӑтра Михаил Игнатьев районсене тухса ҫӳренипе, предприяти-организацисене ҫитнипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Ҫынсене канӑҫ паман ыйтусене массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ та тӑтӑшах хуравлать вӑл. Ӗнер республика ертӳҫи наци тата тӑван радиосен тӳрӗ эфирне хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулӑва Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин кӑларӑмӗсене интернет урлӑ куракансем пӑхма пултарчӗҫ. Калаҫӑва «Хыпар» тата «Советская Чувашия» хаҫатсенче ӗҫлекенсем те хутшӑнчӗҫ. Паян вара Михаил Игнатьев «Про Город» журналисчӗсемпе тӗл пулчӗ. Хаҫат вулакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем тухӑҫлӑ пулнине республикӑра пурӑнакансем ӑнланса илчӗҫ ӗнтӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама май килет. Ыттисене яваплӑ министерствӑсемпе район ертӳҫисем патне ҫитереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вара вӗсене мӗнле татса панине сӑнасах тӑрать.